ғашықтарға жан жетпес. Қарсы алдыңда метин тұр деп ойла. Шүріппені бас бол. Күнәнің кірі кетпес. Не болды жаным? Мені көргеніңе таң қалдың ба? Кектенген кешірім етпес. Элиф, әкеңді мен өлтірмегенімді білесің ғой. Жоқ, Танер. Ол мүмкін емес. Жұмыс күндері. Жетіншіде. Жау жүрек ғашық жып мафияға қарсы. Арам ақша, адал махаббат.